Sslam ɛlikum, ṣbaḥ lxir fell-awen. Taṣebḥit n wass-agi n lḥedd. Aql-aɣ dagi sufella-agi ɣer Lgat Jennad. Ad nteddu ar tama n ccerq. Dagi aql-aɣ sufella dɣa dagi swaswa. Tama-agi tazelmaḍt ad twali amadaɣ Ubucic ar zdat. Surtout tignewt-agi icebḥen ass-agi. S ibluken-agi n wagu i d-nettwali akken kan ad d-icreq yiṭij. Dɣa bɣiɣ ad farṣeɣ tagnit yid-wen i wakken ad d-teddum yid-neɣ deg umecwar-agi. Yiwen umkan icebḥen am umkan akk, yal yiwen s ccbaḥa-ines. Dagi diɣen akka i d-tettwalim. Surtout akka ma d-icreq yiṭij. Diɣen d yiwen décor iman-is weḥd-s. Sakin ad nettwali idurar n tmura n Leqbayel, anda yella wagu-ina dɣa d adrar n Ǧerǧer, afayf i yesberber. Dagi aql-aɣ daxel umadaɣ, tala n tzizwa. Kan qqaren un bain d'air pur. Dagi lhawa d azedgan. Imi d ttjur i yexwan, ur llin la lluzinat, la aṭas imuturen i d-iṭṭiren akk ddexxan, imi qqar la pollution. La nature vierge. Umkan-agi gar tudrin, dagi akk i kessen imeksawen. Dɣa dagi ma ad nḍewwer akkagi, ad aɣ-d-tbin diɣen tamuɣli icebḥen. Ass-agi d aɣmum yettemcabin ar wussan n ccetwa. Dagi d taddart n Mira, ayagi. Aql-aɣ nekcem-d taddart. Dagi d ixxamen akk ijdiden. Mačči d taddart taqdimt. Tura lɣaci yettnerni. Ttnadin ɣef lisaɛ. Dɣa gar les décors icebḥen, taqeḍɛiwt-agi n yezgaren i d-nmuger akka taṣebḥit n wass. La race Montbéliarde, rouge et blanc, la race mixte. Ameksa yuɣal di tyessawt, wigi balak d lmal i yeksan, i yensan di berra. Ad ten-id-ijmeɛ wakken ad ten-yeẓẓeg. Ad iẓẓeg tifunasin. Lɣaci ad teddun akk tura, wa lxedma, wa yewwi arraw-is ar lakul. Ad twali akk igerdan d akk imecṭuḥen. Sya u sya. Lweqt yeǧǧuǧeg umagraman, tura dɣa tizizwa gemrent, ajeǧǧig umagraman. S wacu ara sɛeddint ccetwa. Uma yella zzyada, bla ccek afellaḥ diɣen ad d-ineḥḥel, u ad d-ikkes nnṣib i lpulan, surtout lpulan ad d-qqaren ifellaḥen belli yella. Akka kra n ccbaḥa idurar-ayagi, tiqucac yeččuren d abucic. Akked yiṭij i d-iṭillin gar wagu-yina. Dagi ar tama umadaɣ, les forestiers xedmen apruji ttefrasen ciṭuḥ amadaɣ, ilmend ur tettili ara tmes di lweqt-nni. Xas akka i ccetwa yettuɣal-d, uqbel anebdu ula d nutni ttuɣalen. Nenna-d ixeddamen ad teddun ar lxedma-nsen taṣebḥit n wass. Diɣen yiwen wagi gar imekwan icebḥen. Wagi dɣa tella tala maḍi, ttaɣmen-d deg-s lɣaci. Ɣer ṭṭerf-agi ufella n ubrid. Amadaɣ Ubucic d amadaɣ iwulmen dɣa amekkan-agi yeɛlayen, 500 ar 600 mitrat ɣef niveau n lebḥer. Yakk di laṣel, ɛla kulli ḥal, D amadaɣ ubucic. Chêne-liège. Iṭij yetteffel-d kan s leɛqel, s leɛqel, gar idurar-inna n wagu, agu yessden. Ula d agu-yagi d ṣṣifat i yellan. Yella win fessusen, yella win yessden, yella win yesɛan aman, yella win ur nesɛi ara aman, yella win yesɛan adfel. Yal yiwen s wacu yumi yettwaxdem, neɣ d acu i iɛebba, ara d-nini. Ula les couleurs mxalafen. Amkan-agi diɣen d amkan yesɛan aman, sya ar da nettaf-d tiliwa, nettaf-d lebyur. Lebyur dɣa i sexdamen yifellaḥen i tissit n lmal, neɣ wid yettṛebbin iyuzaḍ, am akken diɣen llan wid ixeddmen lebḥayer. Dɣa deg umkan-agi ar zdat d lɛinṣer ugellid, yiwen n lɛinṣer mechuren, imi si zik imesberdan dagi i tessen, surtout asmi leḥḥun ɣef uḍar neɣ s zzwayel. Abrid ar ssuq. Wagi d lɛinṣer ugellid dɣa ɣef uyeffus. Dagi ɛla ḥal aql-aɣ nekcem-d diɣen di tama n Uɣrib i ɣ-d-ittbanen ar zdat-in akkin. Ma ad d-nini Aɣrib, daymen nettmaktay-d ssuq n Uɣrib n zik, deg wass n letnayen. Yiwen umkan i d-yusan i tlemmast n wazal i idewwaren, ad d-nini At Jennad, tama-agi Uẓeffun, ar tama Iɛeẓẓugen, tteqsadent-id di Meqleɛ, deg At Wagnun, d rendez-vous ifellaḥen, d rendez-vous n wal yiwen yeḥwaǧen taɣawsa, ad tt-id-yeqḍu neɣ ad meẓren yemdanen. Surtout zik ttawin-d lɣella n tfellaḥt. Win yeḥwaǧen kra ad tt-id-yaf, win yesɛan zzyada diɣen ad tt-izzenz. Ar tama n wadda ad ɣ-d-ittban lebḥer mbaɛid. Wagi d lakul, d aɣerbaz n primaire. S wakka, ad wen-d-nini ass amerbuḥ, ad ken-id di lehna, ar timlilit nniḍen, ncallah. Fi laman.